Кашни муниципалитетрах уяв мероприятийӗсем пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарти залив хӗрринче Хӗл Мучи резиденцийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе мастер-класс иртрӗ тата тӗрлӗ юмах геройӗсемпе паллашма май пулчӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулнине пӑхмасӑрах Алексеевсен ҫемйи асамлӑ юмах тӗнчине ҫитсе курас тенӗ. Ытти ҫулсенче ывӑлӗ Богдан пӗчӗк пулнӑран ҫакнашкал уява тухсах ҫӳремен. Каток ҫине те тухса пӑхрӑмӑр, питӗ лайӑх. Холодно только. Юр питӗ сивӗ. Сивӗ. Паянхи уяв питӗ килӗшрӗ ҫав пек уявӗсем тата. нумайрах пулччӑр пирӗн хулара. Ачасемпе тухса ҫӳреме питӗ лайӑх. Хӗрлӗ тӳремре Хӗл Мучин резиденцийӗ уҫӑлчӗ. Кунта ачасем Хӗл Мучипе, Юрпикепе тӗл пулчӗҫ, сӑвӑсем каласа пачӗҫ. Хутаҫӗнче премӗк пур Петюк валли, шоколад Сашук валли, панулми Ленук валли. Хӗл Мучин ҫуртне ачасем кашни кунах килсе курма, керменте мӗн упранине пӗлме пултараҫҫӗ. Пирӗн ҫак асамлӑ пӳртре асамлӑ арча пур. Ҫак арча ҫине ларсассӑн пӗтӗм ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ӗмӗтлентӗр тесе вара лармалла та алӑсене хӗресле тытмалла, урасене те. Урасене, алсене хӗресле тытатпӑр та, куҫа хупатпӑр та. Вара хамӑр ӗмӗтсене пурнӑҫланччӑр тесе Калатпӑр. Калатпӑр. Кунта алӑпа ӑсталанӑ илемлӗ чӑрӑшсем, теттесем курма пулать. Ӗмӗте ҫырура пӗлтерсен вӑл пурнӑҫланасси те куҫкӗрет. Хӗл Мучин резиденцийӗ январӗн саккӑрмӗшӗччен ӗҫлет. Ҫавӑн пекех уява килнисем юмах тӗнчинчи геройсемпе тӗл пулчӗҫ, вӗсемпе сӑн ӳкерттерчӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ вылярӗҫ, ҫулӑмпа вылякансен ӑсталӑхне курчӗҫ, чӑрӑш тавра юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Уявра хула администрацийӗ тата пирӗн телерадиокомпани ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. 14 ҫулхи Евгения Погорелова конкурса хӑй аллипе ҫыхнӑ чӑрӑш тата мандаринсем тӑратнӑ. Акци пирки ӑна амӑшӗ каласа панӑ. Конкурсра вӑл хӑйне евӗр чӑрӑш номинацире ҫӗнтерчӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӗрача ҫеккӗлпе ҫыхать, халӗ тата ятарлӑ кружока ҫӳрет. Асамлӑ юмаха килнисем валли салют пулчӗ. Уяв пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Залив хӗрринче мероприятисем раштавчченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.